Rúlar. Klar. Það Einar, sterkur sigur hérna á erfiðum útivelli hérna í fyrsta leik úrslitalega. Þú lítur að vera mjög ánægð núna. Já, þessu þetta ekki að hægt annað gleðiðast hérna, að vinna Hauka hérna í fyrsta leik. Það bara frábært og við spilum svona allavega vörn og markvörsla var til mikilla fyrirmyndar og hérna, eins og segir, það er frábært að ná sigri hérna í fyrsta leik. Kallar þetta meira framlæði frá Sigur Eggertssoni í einvínum mot FH? Hann svarar því kall í dag, ekki satt? Jó, ég sé ekki, spilaði mörguleiti mjög vel í einvínum mot FH og hérna og jú, hann spilaði vel í dag, ég náði svona Siffi og kom líka bara flott innskilur og náði að hvíla Siggatóldið og hann náttúrulega frábærendi síðust tíu mínir en kannski svona einhverju liti klárar þetta, svona Siglus í höfn hann ég held að vita allir hvað Siggi getur og ef hann er hérna rétt innstiltur þá er hann erfiðu viðrinnar fyrir anstæðingana. Það var svolítið tala það bæði heimvíðinu á móti FH og svo núna móti Haukum að framar að hafa kannski ekki sömu breiddina og þú verður spurðið svona hversu lengi liðið heldur þetta út? Erum við ekki að sjá það bara meira og meira að þessi umræða er bara óþörf? Já, fínt að hafa umræða alls konar hluti, maður, þetta er bara skoðuð margra. Ég hef mikla trú á þeim mönnum sem að sitja á bekknum eða jafnvel komast ekki í hóp, þannig að hérna ég meina, þetta er bara við höfum kannski hérna ekki þekktustu nöfnin í boltana þannig að eðlilega kannski sitja menn spurningamerki við þetta en hérna, ég held að við séum bara þokkalega vel skipaðir bæði ákettis hóp og svo bara mjög gott byrjunlega líka þannig að en það er fínt að hérna, þetta er bara fín umræða. Sama upplif fyrir næsta leik? Já, ég reikna með því ég er ekki alveg að hugsa þess að því að hérna en að minnst fórstu unnum við hinn dag og uppleikið hefur verið þokkalegt þannig að við þurfum eitthvað að skoða það kannski ég er eitthvað sem við getum bætt og svona en auðvitað grunninn bara svo sem leggjum áslu og sem við þættu held ég. Erum við að fara að sjá framtaka í dæmi í þrjú? Það leikur á miðvikudaginn það næsta sem ég ætla að hérna, einbeta mér að ég hérna ég læti ykkur það að velta því fyrir sér hvernig þetta getur farið bara hef ekki hérna bara nóg mikla getu ég að fara hérna velta þessu liti fyrir mér. Svona í lokin þið fengu nýjan afrekstjóra á tímabilinu Snorri Sturluson og bæði kalla kvennalegi komin í úrslit maður má til með að spyrja, er hann svona happa? Já, frábær starfskraftur hann er hérna hann er búin að koma með góða punkta og kemur inn á æfingar og svona og leggur okkur aðeins línundar og hann hefur komið hérna með sterkt input eftir hann tók til starfa. Hvaða línur er það sem hann er? Fyrst er þessi varnarleikurinn sem hann er svona átt stóran þátt í að hefur lagast mikið eftir að hann kom inn þannig að auðvitað bara þetta átti nú svo sem ekkert að fyrirast en hann er svo sem, já eins og segi, hann að gera góða hluti fyrir okkur.